Cześć, oto przed wami Faust, tom drugi, intermezzo-pantomimiczne, dwa. Herold zapowiada przybycie poetów różnego autoramentu. Poetów przyrody, panegirystów, piewców rycerstwa, wdzięku i entuzjazmu. Pają się na wyprzódki, trudno też komukolwiek dojść do słowa. Zaledwie jeden dziwnym trafem przemyca czterowiersz, to satyryk. Obym bracia tego dożył, to jedno mnie kusi i łechce, abym taką pieśń ułożył, której wysłuchać nikt nie zechce. Faust. <laughs> Poeci nocy i cmentarzy przepraszają bardzo, że to nie mogą wziąć udziału w zebraniach wieszczów, lecz nazbyt są zajęci interesującą rozmową z nowo wylęgłym upiorem. Kto wie, czy z tego dyskursu nie powstanie nowa szkoła poetycka. Heroltacz niechętnie godzi się na ich wywody i przywołuje postaci mitologii greckiej, które, jakkolwiek w modnym przebraniu, nie utraciły nic a nic z wdzięku właściwego ich charakteru. Gracje. Aglaja. Wdzięk wnosimy zawsze, wszędzie. Dar niechaj wdziękiem będzie. Hegemona. I wdziękiem też przyjmowanie, gdy się chęcią zadość stanie. Eufrozyna. W dnia cichego zachód miękki, najwdzięczniejsze złóż podzięki. Parki, atropos. Po starszeństwie tu przychodzę: Nic się snuje, nic żywota i oczami po was wodze: Nic się snuje jak tęsknota. Miękka wiotka nić, bom oto len wybrała pierwszej próby. Nie spsowany mgłą ni słotą, nie za cienki, nie za gruby. Umiar głoszę wam strworzona, koniec nici, któż odgadnie. Nitka nazbyt naprężona, nagle pęknąć może snadnie. Kloto, dzisiaj ja nożyce wzięła, spójrzcie, każdy z was uwierzy. Poprzedniczka moja ciała jakoś nie tak, jak należy. Bywa snuje, długie dzieje, rozwlekle i opętanie, indziej znów piękne nadzieje, ciach, przeciała niespodzianie. Ale ci ja, moi drodzy, zbyt rozwago się nie szczycę, przeto trzymam się na wodzy i w pustrze skrywam nożyce. Tak spętana z dobra woli zaniechałam swojej pracy, a więc bawcie się dowoli, chociaż wszyscy jacy tacy. Lachezis. Z siostrzyc moich żwawych prządek, najrozsądniejsza w ich gronie, powierzony mam porządek, w porządku staję obronie. Nic się snuje, nic się mota w wyznaczonym sobie torze, lecz z wartkiego kołowrota bez mej wiedzy spaść nie może. Trwam uważnie na tej straży, chociaż świat się przeinacza, aż się koło mnie przeważy wolą wieczystego tkacza. Herod. Tych trzech, które idą oto, to, nie poznacie o uczeni. Przybrane w jedwab i złoto, krok się każdej tęczą mieni. Któż by odgadł pod tą szatą, że z złem idą i z zatratą? To furie i któż bo uwierzy? Piękne, gibkie, chorze, młode, jaki wonny, śpiewny, świeży czaroplata ich urodę. Baczność podła, śliska, żmija, Pod kwiatami się przewija, chytrze skrycie. Lecz w tej porze, gdy się błazny spowiadają, Niosą upomnienie, gorze, ludziom gorze, gorze krają. Furie, ale kto? Cóż, zawierzycie nam, kochani? Wszakże was piękność nasza wzruszy, Każdemu z was o jego pani kochanej, coś szepnie w uszy. Wreszcie w rozmowie oczy w oczy powiemy. Tego ma i tego, brzydka garbata krzywo kroczy, ach, narzeczona, do niczego. Lecz jej powiemy też, żeś plotkasz, że o niej mówisz coś nieładnie, gdy przypadkowo tamtą spotkasz, tak się niewiara w serca wkradnie. Megera. To nic, lecz gdy się już pobiorą, wtedy ja stworzę im gehenne, zatruje każdą chwilę zmorą, Zmienne jest serce i dnie zmienne. A kto tęsknotę jedną z iści tęskni do nowych chwil urody, porzuca pełen nienawiści słońce i pragnie rozgrzać lody. Diabeł ogniska domowego mnie jednej dochowuje wiary, wspólnie dodajem złe do złego, mym działem w przepaść gnać ofiary. Tyzyfona. Ja, trobie zdrajców, tam się wśliznę, kędy się przeniewierstwo lęgnie. Sztylet podrzucę i truciznę. Dziś, jutro zguba cię dosięgnie. Chwile słodkie zapomnienia, bez apelu, bezpowrotnie, Władza moja w przemienia. Zawiniłeś, cierp stokrotnie. Przebaczeniem nie pociechą, w strasznej, nie łódź się godzinie. Słysz, słysz, zemsta woła echo: Kto się zdradą para, ginie. Harold proszę, odsuńcie się co nieco, bo oto nowe maski lecą. Zgoła odmienne w swej posturze, obraz podobny wielkiej górze. Boki okryte dywanami, góra nadchodzi, góra żywa. Łeb smoczy, błyskające kłami, wężowy ryj, ogniowa grzywa. Na karku siedzi wdzięczna dama, subtelna i przybrana ładnie, alejce lejce w rączce dzierży sama. Laską kieruje, smokiem składnie, a za nią druga istna łania. Królew dumna znać w niej butę. Tęcza świetlana ją zasłania, po bok niewiasty kroczą skutę. Jedna strwożona, w sobie drżąca, druga radością gorejąca. Pierwsza wolności zewsząd woła, szuka w tęsknocie dookoła, a wolność w drugiej jest niewieście, powiedzcie same, czym jesteście? Bojaźń. Świec lamp pochodni, blask się żarzy, a wszędzie mroczno, straszno ciemno. Śród masek stoi obcych twarzy, w kajdanach groza skuta ze mną. Preczk piarze, lęku bladolicy szydercze, co się ze mną stanie, zewsząd mnie zdradni przeciwnicy, strącają w przepaść, w mrok, w otchłanie. Wszędy z przyjaźni wróg się rodzi. Znam ciebie, masko i zakłada. Ten mnie chciał zabić, a uchodzi. Twarz jego krzyczy: zdrada, zdrada. Ach, uciec, uciec przed tą zgrają. Na koniec świata, noc przeklęta, już zewsząd mroki napierają. Groza mnie więzi, trwoga pęta. Nadzieja. Bądźcież mi siostry pozdrowione, a chociaż w maskach dziś i wczora niejako jesteście zgubione i dusza w was mętem chora, w tej ćmie dymiących pochodni wierzę, że przyjdzie ta pora, w której słońca kwiatów godni, chodzić będzie po łące, brodzić w trawie po kolana, parami albo w rozłące pod zorzą złotego rana. Wedle woli śnić, rozprawiać, bez chmur groźnych i bez troski, nigdy sobie nie odmawiać, jeno spokój chwalić boski. Wszędzie radośnie witani, już dziś szeroko rozgłoście, że pragnieniem przywołani jesteśmy słoneczni goście, że wieść dobrą niesiem dani, wierzajcie, szukajcie, znajdziecie najszczęśliwszą chwilę w świecie. Rozwaga. Najwięksi wrogowie człowieka, bojaźń nadzieja skowane, z daleka stójcie, z daleka tłumy słowem opętane. Jedzie kolos, ja przewodzę, wysoczysta na nim wieża. jedzie po znaczonej drodze, krok w krok ku szczytowi zmierza. A na barkach dumnej wieży bogini w skrzydeł sztandarze, lotem w zwycięstwo mierzy, zwycięstwo niesie wam w darze. Światłość ją broni i gloria, i gwiazd diadem wspaniały. To ona, ona, Wiktoria, bogini czynów i chwały. Zoilo, Terzytes, Mefistofeles, Terefere. W porę właśnie idę, niech was piorun trzaśnie. A najgorsza ta, wywłoka, wiktoryjka czarnooka. Rozwijasz swe skrzydła szelmo, niby orzeł w nieba jasność. Na oczy zarzucasz bielmo że to wszystko twoja własność i lud, i kraj. Hola, hola, jeszcze żyje moja wola nasza wielka, mała wola. To, co niskie podnieść trzeba, ku ziemi naniżyć nieba, skrzywić proste, sprościć krzywe, wyrównać wzniesienia wszędzie, czasy równe i szczęśliwe, tak być musi i tak będzie. Harold już ciebie do milczenia zmuszą te kije, Wynoś się, psia duszo, niech cię pokręci siamski miocie, w nawozie miejsce twe i w błocie. O, jak się, kurczę, obrzydliwie, Kupą się gnoju naraz staje, Lecz cóż to, patrzcie, dziwo w dziwie, ten gnój się zmienia w duże jaje, rośnie, nadyma się i pęka. Ze skorupy para wraz bliźniacza mątwi się skuczy i pojęka. Już się wynurza i wytacza, już widzę, już pełzącą żmiję. Kształt drugi widzę nietoperza. Jedno się w pyle ślini, wije, drugie ku pułapowi zmierza. Oginął już w nocnej otchłani, źle trzecim w takiej być kompanii głos tłumu pierwszy. Dalej, żywo już tam tańczą. Głos tłumu drugi. Do diaska z wrzawą opętańczą. Głos tłumu trzeci. Czujesz jak skrzydeł sfera w myśl i serce nam się wpiera? Głos tłumu czwarty. W włosach moich łuka i jęczy. Głos tłumu piąty. Ból mnie srogi w nodze dręczy, głos tłumu szósty, przecież nikt z nas nie ma rany, głos tłumu siódmy, ale każdy zestrachany, głos tłumu ósmy, do zabawy brak ochoty, głos tłumu dziewiąty. Tego chciały te Swoty, Herald. Znojny zawód wodzireja sprawuje z dość tęgą miną. W sercu mym żywie nadzieja, że godzinę jakoś miną tych mięso pustnych szałów, że więc do białego ranku nikt z nich nic poniesie szwanku i jakoś wyjdzie z opałów, chociaż noc niesamowita strachami jak piaskiem sieje. Spoza okien wciąż wykwita jakiś duch straszydło zmora. Ej, strzygowe wozireje, któż się z wami dziś upora? Karzeł podał takt kaduczy, zanim zgraja strzyk się włóczy. I w tej chwili cóż ma znaczyć tych postaci szereg długi? Wytłumaczyć na usługi, lecz jakże mam wytłumaczyć, gdy sam zgoła nie rozumiem? Oto staje w masek tłumie rydwan, świetny, czwórka koni, nie rozpycha, nie roztrąca jeno się szkarłatem płoni, a tęczaność migocąca pośród wartkich szprych zawiei, lśni jak gwiezdne zbiorowiska, gdy z za czarnej ściany kniei w lipcu cicha noc rozbłyska. Czar magiczny, świateł rój, tętni pryska. Efe pwoźnica, Prr, ho, stój! Posłuszne ważnym nakazom, rumaki wstrzymajcie skrzydła. Lejce was mocne prowadzą, znajcie moc mego wędzidła. Splendor tej wspaniałej sali niechaj zjawa nasza chwali. Oto tłum się w wkoło toczy, tłum ciekawy, zachwycony. Hej, Heroldzie, podnieś oczy i ogłaszaj na wsze strony. Zanim odpłyniemy stąd, kim jesteśmy, co zacz, skąd? Mitologiczną znasz historię, myśmy jej żywe alegorie. Herold. Nie wiem, co zjawa wasza znaczy opisać mógłbym ciebie raczej. Efeb woźnica, więc mów, Herold, trzeba przyznać, że z urody mógłbyś zasłynąć piękny, młody wyrostek wprawdzie, lecz kobiety ocenią właśnie twe zalety. Kto zalotni się jest za młodu, pisze się z kobieciarzy rodu. Efeb woźnica Owszem, nie zgorzej to waszmość wywodzisz. Krok, a już ciekawości swej dogodzisz. Herod. Czarnych błyskawic pełne twoje oczy, moc gęstych włosów na czole, urok przed tobą swawolący kroczy, z młodości wdziękiem w zespole. Szaty cię stroją, purpura i złoto, czar w tobie iście nie wieści. Szept słyszę zewsząd nabrzmiały tęsknotą, to echo miłosnych powieści. Efe Woźnica. A kimże mąż ten w majestacie Siedzący na rydwanie? Herold To widać król w królewskiej szacie, a Oczy jego odchłanie, Dobroć mu patrzy znaczna zlica I szczodra jego jest prawica. Pod władzą jego mrą snaski Szczęsny, kto w jego dworze stanie, Stokrotnie dozna niespodzianie Jego królewskiej łaski. Efep Woźnica Niewiele rozważ składnie, Więcej powiedzieć wypadnie. Herold Jakżeż godności sprostać słowem, zachwycam się tą pełnią lic, wykwitającą pod turbanem, spojrzeniem jasnym, wzięciem zdrowym, okryciem złotym, bramowanym i cóż mam rzec, nie mówię nic, Tworząc na władce wielu sług. Efep Woźnica To pluton wszystkich bogactw Bóg, cesarskiej woli czyniąc zadość, wnosi tu splendor swój i radość. Herold, a kto ty jesteś powożący? Efeb Woźnica. Ja, sny rozchwiane wciąż łowiący, Jestem poezją, rozrzutnością, Poetą, co swój skarb najrzadszy Rozdaje wszystkim z miłością. I przez to coraz jest bogatszy, Choć ci się złudą to wydaje, Ten się bogaci, kto rozdaje. Przetom bogatszy od Plutona i od koronowanych głów Mam to, czego im nie dostaje, Bez czego próchnem jest korona Radość żywota, przepych snów. Herald. Zakwitasz hełpliwością, płoniesz w każdym słowie, okaż, czy dzieła twoje dorównają mowie. Efep woźnica. Ach, panie, starczy jeden sztuczek. Spójrz jeno, jaki chyży skutek, oto pawiment gra perłami, słyszysz, jak dzwonią, brzęczą, dźwięczą, z palców wokoło strzela. Tak oto sieje pierścionkami, drogich kamieni migam tęczą. Dorzucam rzucam płomy, niech się pali, pośród szmaragdów i opali. Herod. Tu cały zwija się i kręci. Jak to zmiarkował co się święci, ten się raduje, tamten śmieje, do skarbów, które młodzień sieje. Jak w śnie, jak w śnie w całej przestrzeni kamieni skrzy się blaski mieni, lecz oto zawód nowy czeka Ktoś już miał w ręku pierścień swój, a klejnot mu ucieka, schyla się, znika, próżno goni, innemu spereł chrząszczy stonoży się na dłoni. Strąca je, zrzuca z rąk co ducha, a one brzęczą koło ucha. Inny skrył kolię do kabata, patrzy, aż tu motylek wzlata. Okpił ich wszystkich, frant ladaco, mamidłem się nie ubogacą. Efeb Woźnica. Na maskach, mniemam, znasz się, wodzireju, lecz trudniej z łupki wyłuskiwać ziarno. Tu trzeba tęższej głowy dobrodzieju, lecz po cóż tracić czas na żmudę marną. Do ciebie apeluję, twa władza mnie chroni. Do Plutona. Kto mi oddał w wodarstwo moc i rączność koni? Czyż nie kieruję nimi wedle woli Twojej? Dla kogoż pierś zakuwam w hart zwycięskiej zbroi? Dla kogoż walczę, kogoż to palmami zdobię? Laury zdobywam komu? Nie sobie, lecz Tobie. Pluton. Żądasz, daję świadectwo. Kto wola, niech słucha. Tyś synu duchem jest z mojego ducha. Bogatszyś niż ja, a już nad wszelkie mienie. Te przez ciebie zdobytą gałęź sobie cenię. Żądałeś synu, mówię, gromada pojęła, upodobałem sobie Ciebie i Twe dzieła. Efeb woźnica, do tłumu. Patrzcie, opatrzcie, patrzcie w krąg, jak płoną dary moich rąg. Płomyk unosi się nad głową, raz tu, raz tam znowuż na nowo, to wzlata to się zaczyna, tam jeno mignie przed oczyma, rzadko się wzbija rzadziej żywo, zakwita znagła w nim paliwo. Najczęściej jego świetlna krasa zaniża się, chłodnie, przygasa. Plotkarka pierwsza. Spójrz no, Widzisz obok pana tego cudaka, szarlatana? Plotkarka druga. A za nim jakaś kwaśna mina, głodomór okropna chudzina. Plotkarka trzecia. Jeszczem takiego nie widziała. Plotkarka czwarta. Ani uszczypnąć ty ciała. Głodomór, precz, precz! Nie stać mi na drodze, wam baby nigdy nie dogodzę. Niegdyś gdy się kobiety ważeniem parały łakomce mnie z łacińska awaritą zwały. Lecz wtedy, klnę się Bogiem, nie zgorzej się działo. Dużo do dom wnoszono, wynoszono mało. Dbałem o szafy pełno, o wypchane skrzynie. Mówiono przewrotności, że niedobrze czynie. Lecz rychło się zmieniło, zaczęła się nędza. Wiecie odkąd? Odtąd, gdy baba nie oszczędza. Odkąd więcej pożądań ma niż złotych w kasie, Chłopu długi weksle każda chwila niesie. Ano przed chudą nędzą baba czuje stracha. Jeść chce ubrać się pragnie, dalej do gacha. Ten płaci. Obrzydło mi do stu Wszak chłopem jestem. Wolę nazwę sknery. Herod Baba. Smokami idź się smoku kłócić. Zgłodniałe myśli mu się troją. Przyszedł nam mężów bałamucić. I tak nam kością w gardle stoją. Kobiety gwarnie naraz. Patrzcie go, jak to szczęką klapie, która tam bliżej wal po papie. Głodomór, huzia, huź do dziury razem na smoka to z tektury. Herold. Cicho, dokroć sad, ćmo przebrzydła, lecz niepotrzebny jestem zgoła. Spójrzcie, jak smok podnosi skrzydła, ślepiami toczy dookoła. Otrząsa się chrzęści łuskami, ogniami sieje straszny srogi. Krok stawia, pobłyskuje kłami, rum sobie czyni, wszyscy w nogi. Pluton stępuje z wozu. Stępuje z królewską godnością, z kiną zbliżają się smoki i skrzynie niosą z złotością i ukłon oddają głęboki. U nóg mu kładą te skrzynie w miraży cudacznej godzinie. Pluton do Efeba Woźnicy. Więc jesteś wolny, trud był nad Twe siły, oby się skrzydła Twoje w jasny błękit wzbiły. Nic tu po Tobie. Odejdź, duszne tu opary, w których jak w mętnej wodzie roją się maszkary. Tyś czysty, jasność wielka potrzebna Twej duszy, która jeno tym życie czym się w głębiach wzruszy. Więc kiedy piękno, dobro, kędy żywie ład, leć tam w samotność swoją, własny tworzyć świat. Efe Woźnica Więc idę, lotny poseł na powietrznej sfery, w miłującej pamięci chowam cię i szczerej. Gdzie Ty jesteś, jest pełnia kędy ja są żniwa, błogosławiona droga wolna i szczęśliwa. Przeto nie jeden w sercu czuje niepokoje, czy Twoje obrać ścieżki ma czy moje na Twoich jest spoczynek, na moich ruch wieczny, u mnie się ogniem spali, u Ciebie bezpieczny. Bądź zdrów, czekają drogi na ziemi i niebie, lecz zaszeptaj najciszej powrócę do Ciebie. Odchodzi, pluton. Więc oto nadszedł czas, otwieram skrzynie Spójrzcie tu do mnie, śpiżowe naczynia, w nim złota patoka, żywe jak krew złoto, pierścienie, kolie, sławne cudowną robotą. Oto kolczyki, oto ogniwa łańcucha, bezmiar złota w re, kipi, iskrzy się i bucha. Okrzyki tłumu. Spójrz, co za złota po brzeg złotych ogniw ciężkie wieńce, dźwięczą złocą się czerwieńce, dukat w dukata pcha się, tłoczy, blask roziskrzony rani oczy. My zasłuchani patrzymy niemi, ile tu złota na tej ziemi. Nuże, wraz czasu nie tracić, schylać się, zgarniać, bogacić. Uwijajmy się, a w pędzie, cała skrzynia nasza będzie. Herold. Głupcy, łasi, konsek tłusty, wierzę, lecz to mięso pusty, karnawałowy jeno żart. Myślicie, tu pieniędzmi sieją, a oni tylko tak się śmieją, dobry żart, tyn fawart Oni się bawią tak ferią, a wy to zaraz tak na serio i głośno, byle robić szum. Plutonie, masek bohaterze, wodzirej radzi tobie szczerze wyrzuć do diaska swarny tłum pluton pożycz mi laski swej na chwilę najlepiej będzie tak oto ją wrzątek końcem chyle uwaga daje znak błyska i pryska laska płonie kto się przybliży w własnym łonie poczuje taki żar zawoła ratunku lecz nikt nie przybierzy bo sam by spłonął w tej obieży. baczność żar płonie dookoła krzyki i zamieszanie już po nas, chroń się, gdzie kto może, uchodź, pawiment cały gorze, twarz płonie, kij przypieka, z daleka uciekać, z daleka, nie robić ścisku, maski gorze, rostą się, zgrajo przebrzydła, och, uciec skrzydła, mieć skrzydła, pluton. A więc pierzchli w rozsypce, napad ich odparty. Kij płonący ich żwawo nauczył rozumu. Krzywdy nikt z nich nie poniósł. Uprzećmy złe żarty, kręgiem się odgrodzimy niewitnym od tłumu. Herold, aleś im łupnia zadał brawo. Spójrz, jak cofaje się z obawą. Pluton, o, cierpliwości, przyjacielu. Jeszcze tu z nich powróci wielu. Skąpiec Mefistofeles. Niechże się ja pogapię nieco wśród tej karnawałowej fety widzę, zbliżają się i lecą, gdzie ścisk tam zawsze są kobiety. Na wdzięknie wieści jestem łasy, z tym ciężko, coraz droższe czasy. Lecz dziś pogrucham, potokuje, dziś darmo nic to nie kosztuje. Za duży gwar, jak zawsze w tłumie, jakże dam znać, że stoję jestem? Już wiem, oto się porozumiem pantomimicznym, jurnym gestem. Wymowę nóg i rąk rozwinę, lecz to za mało. Trzeba zostrożna, ostrożna, ugniotę złoto, tak jak glinę, złoto we wszystko zmienić można. Herold, któż to tu włazi znów w paradę? Chce dowcipkować lica, blade, chudo, krótnie, mięsi, złote jak ciasta w dzierze albo błoto. No cóż, jest kupa, lecz bez kształtu. Teraz do niewiast się odwraca. Cofają się, wołają gwałtu. Coś nieprzystojna jego praca. Już wstydem płoną, stają z dala, a on się mocniej rozuchwala. Podaj no laskę moją panie, kosterze sprawie tęgielanie. Pluton. O, stawku niech błaznuje, wszakże do czasu starczy przędza i miejsca braknie, zgasną ruje, prawo ma mniejszą moc niż nędza. Zgiełki śpiew. Z dolin cienistych, z turni gór, kroczy zdziczałych ludów chór. Jak prąd rwąku, mnie wstrzymanie, to pan z orszakiem, panie, panie, wasz orszak między nas się zmieści, niesiecie stron dalekich wieści. Pluton. Znam dobrze waszego pana, odwaga wasza mi znana. Rozumiem, co nieco potroszę, niechże się szczęście wam darzy. Chwila się dziwna przeważy, krąg tajny otwieram tu, proszę. Śpiew dzikich mężów. Tłum dzikich mężów kroczy tu, tłum szerokiego w piersiach tchu. W podrzutach krzepkich, silnych nóg, z gromkim okrzykiem, pan nasz Bóg. Faunowie. Gromada faunów i w tan, na ubieku dłatym z dębu wian, szpiczaste uszka, kręty włos, zadarty nohal, gruby głos, opasła gęba, czerstwość lic, cóż to kobietom szkodzi? Nic! Faun prosi w tanku dłatą łapą, a baba na to jak na lato. Satyr. Satyr po perci stromej dróżce, żwawo na kozie i skacze nóżce, spoziera z turni lodem szklanej na kraj daleki niepoznany pijaną dalą tam na szczycie, w pogardzie dzieci ma rodziny, co wśród zatęchłej mrąc doliny myślą, że żyją, takie życie. Tak myśli saty rozszczyt wsparty, przed nim bezmierny świat otwarty. Podziomki. Nowa drobi tu gromadka, po jednemu zdala, dala, z rzadka, z mchu kubraczek, klampka w ręce, ty się kręcisz, ja się kręcę, każdy sobie rzepkę skrobie, wspaki, w poprzek, wprost na przełaj, ty mnie nie kop, ty mnie nie łaj, błyszczy skrzy się mały chór, jak robaczki świętojańskie, nasze groty są tatrzańskie, my doktorzy skał i gór z żył podziemnych ciągniem zyski, czy daleki, kto czy bliski, niech korzysta, niech się wzmoże, więc szczęść Boże, więc daj Boże. My kochamy wszystkich ludzi, gną się dla ogółu trudzi, choć tam czasem jest nieładnie, człowiek frymarczy, złotem kradnie, żelazo mąż niespokojny, na sprzęt zmienia bratniej wojny, a na cóż robić, kto przekroczy, raz przykazanie sto przekroczy. Nie nasza wina, cisi, prości, czekamy pełni cierpliwości. Olbrzymy gór Karpackich depcąc zręby, wyrośliśmy jak modrzewie, wali góry, wyrwi dęby. Twardzi w pięściach, straszni w gniewie, smrek strzelisty laską naszą, głową dotykamy chmur, matki dzieci nami straszą, Idziemy gwardia czarnych gór. Chór rusałek otaczają Bożka Pana. Pochwalony niech będzie ukwiecony łan, Pochwalony przyrody Bóg, nasz wielki Pan. Otoczmy go z winnym kołem, A weselnie siostry z połem pląs zawiedźmy tan. Pełen ciszy i miłości pod sklepieniem wymodżonym Kocha się nasz Pan w radości i rytmicznym cieszygonem. Gdy zaszemrze pieśni strumieni w przyczajonej wonnej głuszy, w czas południa krótkich cieni, gdy się listek nie poruszy, na konicze skłania głowę i zasypia w słodkiej woni, nad nim niebo skwarem płowę. Po bok w trawie świerczy zadzwoni, a z nas każda tam, gdzie stała, zasłuchana cicha drzemie jak kolumna smukła, biała, wrosła w kwiaty, wrosła w ziemię. Pan się budzi, gromkim głosem woła jak błyskanie burza. Kierdel nimf z stąpaniem bosym przed swym władcą się wynurza. Pochwalony niech będzie ukwiecony łan, pochwalony przyrody Bóg, nasz wielki Pan. Deputacja podziomków. Przed panem. Kędy cudownych skarbów złoco się odchłanie, Które czarowna różdżka jedno odkryć zdoła. Tam my się wkopujemy, tak jak krety, panie, Abyś mógł siać skarbami rozrzutnie dokoła. Co dopiero odkryli nową żyłę złota, Bogactwo jej ogromne cały świat zadziwi. Weź się w opiekę swoją, to twoja robota. Skarb taki w twoje ręce ludzi uszczęśliwi. Pluton dowodzi reja. Odwagi, radzę ci, uzbrój się w męstwo. Idzie dziwna godzina, wielkie czarnoksięstwo. Odwagi, niecodziennie rzecz się taka zdarza. Stanie się, czemu przyszłość sceptyczna zaprzeczy. Lecz ty, Heroldzie, człowiekiem zdasz mi się do rzeczy, patrz bystro za konotu, i wpisz do raptularza. Herold, chwyta laskę, którą Pluton w ręku trzyma. Widzę, karły wiodą pana do wyognionej studni, co płomieniami zalana żywymi iskrami się ludni, że zda się ognistym słupem, a oto znakła opada, by jamą grobową przed trupem i językiem pod ziemi zagada. Aż oto wznosi się znowu, jak nurek z morskiego połowu wyrzuca perły korale, a pan się raduje zabawą przystanął pewnie z w tym pereł rzęsistym deszczu, ciekącym na lewo i prawo, cierpie i całym jest w dreszczu, bo oto pan się pochyla, cóż za ciekawość nie zgadła, zagląda, bada, ach chwila, broda w przepaście zapadła. Czyjeż to lica znajome, ręka zakrywa, przypomnę, żar brodę zżera jak słomę, nieszczęście, nieszczęście ogromne. Bo oto studnia wyrzuca snop iskier z groźnej gardzieli, jakby spod spodu dołów płuca sam diabeł, o święci anieli. Wieniec zapłonął i piersi, głowa w płomieniach stanęła, lecą z szeregu co pierwsi, lecz już ich pożoga objęła. Żar huczy i po nich się kładzie, zapadły piersi i głowy, i tak jak stali w gromadzie, Stos się zwichrzyli ogniowy, słyszę o słyszę już wieści, z ust do ust szeptane słowa O nocy straszna boleści, O straszna noce ogniowa, słyszę na szepty rozumiem Te słowa zgubione w skrach, w tłumie groza mnie zmaga w pierźwali, wali, Krzyżowym żegnam się znakiem To cesarz, cesarz się pali. To cesarz się pali z orszakiem. Przeklęci, którzy go skłonili do tej przeklętej gry. Oto się razem z nim spowili w żywicznych ogni skry. Młodości, o nie umiesz to uciechom stawić granic. Wielkości, pytam, czyż i ty rozsądku nie masz za nic? Girlandy płoną, nawała ogniem się wichrzy dookoła. Już się zajęła, powała, już zamek ratunku woła. Dym się po salach ściele trzask bierwion, ognia słup. Jakoż tu pomóc ratować? Sama cesarskość w popiele. Noc jedna zdoła pochować wielkość i młodość w grób. Pluton. Dość już strachu. Wzmóc trwogę, Oddajmy się magii duchom. Uderz laską o podłogę, aż pawiment zagrzmi głucho. O przestrzeni bezgraniczna powiej mroźnym chłodem nocy. Przybądź rzeszo duchów liczna na mój głos ku ich pomocy. Chmury, mgły, opady, rosy, brzemienne, deszczem niebiosy, wichry, śiempe, niepogody, lejcie strugi zimnej wody. Niech w tej siempie, plucie, tuczy dom się płaszczem wód obłóczy, gaście pożar, tłumcie ognie, miłujące, wodniejące duchy chmur. Niech się żarku ziemi dognie, duchy słod jesiennych pór. Przepadnij ogniu, drżej nocy, magio, bądź mi ku pomocy. Oh.